Pandita Faber manurung pinoparni opusita manurung manguluhon ulaon majoha manang manuntut asa di paula PT TPL Tano ni Opuna bolakna 20 hektar di Desa Parbulu Kecamatan Parmaksian Kabupaten Toba di hari Selasa tanggal 20 Nasalpu. Marhite hatorangan ni Amang Faber manurung salelengon nung ngasay di pasaha nasida pangiduan natu TPL asa di paula perusahaani Tano ni Opuna bolakna 20 hektar. Alero disadario dang marna olo TPL Paulak Tano na pinangidoni nasida. Hati haidang holam mangido asa di Paulak Tano ni Opunay, alay doho do tarsingot limbah manang ropak ni TPL ditaringoti nasida. Pembuangan nurseri, itu tidak ada itu izinnya, karena saya mempunyai sertifikat hak milik yang seharusnya mendapatkan sesuai SOP kepengurusan limbah. Dan itu di sini jelas dari Kementerian Lingkungan Hidup. Hasil uji laboratorium menunjukkan parameter semua bentuk kolam di sini kecuali parameter Florida tidak memenuhi baku mutu. Yang bagian air buangan, lokasi nurseri pembibitan PT Tua Lestari belum dilengkapi izin pembuangan air limbah. Ini jelas di Direktorat Jenderal. Aka motor nama buan hautu TPL dohot di paso nasida di dalani hinor hojo ni rohana aladang dioleh pangiduan ni nasida. Alai hinor hopabainan nai gabe di buah polisi do nasida tu Polres Toba ala disura nung ngamanusai aka halak na asing nama molusia dalani. Alai hati haidang olo humas ni PT TPL mangaleon hatorangan tarsingot pangiduan ni Amang Faber. Siat Toba, Toba TV, mabaritahon.